Kutarekura iciza twafashe, kugira urunani twese. Nico gituma icivugo tugendeye ko muri aya matora ni "Twese hamwe twubake Uburundi, igihugu giteye imbere". Twese hamwe twubake Uburundi, igihugu giteye imbere. None rero igisata cy'ubutare twagihagurukiye neza. Igisata cy'ubutare cyonyine kizozana amahera menshi cyane muri iki gihugu, ku buryo ibyo twifuza byose bizokunda. Murumva mwe muzorima, murima amavoka, ikawa, murima ibiraya, umuceri, murima ingano, dushore, mugabo twongere n'iritunga kama ry'Uburundi turikamishe umusaruro. Nibwo butunzi, kandi tuzobikora kuko nibyo tujejwe. Ku ruhande rw'igihugu tuzokora ibidukikije. Ibi byo dushobora kubishikako tudakinga ibidukikije. Ibidukikije, umugabe twasanze ukomeye ni uwo gukingira ibiti byacu twari dufise. Dutere ibiti, twongere tubikingire. Kugira tubikingire, ubu twarahejeje naho nyene kugira ivyigwa vyo gukora amakara avuye mu kizuku, kandi azoba azimbutse kurusha amakara y'ibi biti, kandi twononye n'ibidukikije. Amakara y'ikizuku be no gukoresha gaze, ko twasanze nivyo vya mbere bizimbutse kandi bikingira n'ibidukikije. Hanyuma rero tubandaye duca imikobeko, ntihagire amazi azosubira gushika mu mwonga atajya aranyengetera mu kuzimu. Kubera iki? Duheruka no kubipima aho baciye imiserege neza, ubu ntihuma n'ingoga. Hariho aho nasanze amazi yarateze hepfo aho bari baciye umuserege. None rero byaduhaye icigwa, twumva yuko dutegerezwa amazi yacu y'imvura yose amanukiye mu mwonga agenda aranyengetera. Nico gituma no mu bisagara dushaka yuko tuzohimiriza tukimba ibinogo, arya amazi avuye ku mabati yose acacamwo, kugira ngo dukingire n'inzu zo hepfo. Hariho rero ibisata kugira ngo nyene igihugu gende neza. Nk'ibi bisata byo gutumatumako amakuru ntivyorosha. Nico gituma mbere turiko turakomeza, turiko turiga n'ingene Onatere inaguka ikaba ishirahamwe rikomeye cyane ry'igihugu, igihugu cirata. Turiko turabikomeza mu bijanye no gutumatumanako amakuru. Murazi ko ubu twazanye n'ubundi buryo ukoresha ibigendajuru. Ubu naho uzoba uri mu mwonga, urashobora kugura ikintu ku isoko ukariha wibereye mu mwonga, kuko muzosanga imihora ishikayo ya interinete, abantu bakariha utiriwe uratama. Amahera uyafise muri banki, ukaba uyafise no mu telefone, ukariha, ukavuga uti "Ndakeneye iki", bakakikuzanira ukakiriha utiriwe uraruha. Nico gituma rero ico gisata dutegerezwa kugikorerako cyane. Yemwe, ni byinshi mu munyamabanga mukuru yabivuze, ariko ibikomakomeye ni uko dushaka ubuzima bw'umwenegihugu bw'ubuzima bwiza bwiza, kugira Umurundi wese aroranirwe. Tuzokwemera ko twatsinze igihe tuzobona Umurundi wese aroraniwe mu gihugu ciwe c'amavukiro. None rero hariho ingingo ngenderwako. Ingingo ngenderwako ya mbere niyi: ntukarekure iciza wafashe. Uyu mutahe dufise ntagire umuntu awurekura, ahubwo nuca umutahe umushinge tugiye kubakirako. Ntukarekure iciza wafashe. Sisi tunasonga mbere. Ntuze kuraba ivya hariya vyaheze ngo bigusamaze, songa mbere tu. Hanyuma urunani, igihugu tuzocubakira hamwe twese, ni ingingo ngenderwako igira kabiri. Kugira urunani, kutarekura iciza twafashe, kugira urunani twese. Nico gituma icivugo tugendeye ko muri aya matora ni "Twese hamwe twubake Uburundi, igihugu giteye imbere". Twese hamwe twubake Uburundi, igihugu giteye imbere. Kugira ngo gitere imbere ni uko uzobona ko abantu bose bameze neza. Umurundi wese niyumvire ko ari inteko zogwanya ubukene, inteko zogwanya ubukene. Umurundi wese n'uwutarimwo mu mukwega kwega gushika haba mu nteko zo kurwanya ubukene, uwo ari we wese, n'utari muri CNDD-FDD. Nico gituma rero mu kurangiza nagira ndabatume. Mugende mu mitumba yose. Abagumyabanga mwarahejeje kwigishanya, nabibonye. Genda mwigishe abo mu yindi migambwe bose, mubabwire yuko tutaguye guhomba. Akari mu nda y'ingoma kamenywa. None ga yemwe, wewe woshobora guha imodoka ngo naka nayinyonge atazi niyiva? Mbwira, uhejeje kubaka inzu uciyiha uwundi ngo wewe ngo bamwo arayibungabunga. Ubu mutahe dufise nta wundi ashobora kuwubungabunga atari CNDD-FDD. Hariho abantu babonye amahoro baca bavuga ngo ubu na jewe ngo ni sawa, ngo nobitwara. Mugabo ca gihe bavuga batoya kajya ni karasurinda. Aba ariko baripima rero, bipima kuko babona ibintu bimeze neza, ko amazi asumira kwibuye. Nibabanze bareke tuyishikane ku rugero rukwiye, ahubwo badutore twese. Dukeneye amajwi 100% kugira biboneke ko Abarundi twese turi umwe. None rero ibi twabishyizeho kuko abagumyabanga mushiririye. Iyo mutashirira ntibyari gukunda. None rero ndabatumye muze gushiririza n'abandi, mushiririze n'abandi.